Tu es bon, tu es bon, et ton amour durera jamais. Allez, alléluia. Tu es bon, et ton amour durera jamais. Allez. Tu es bon, et ton amour ne soit jamais. Allez, Abba Père, nous reconnaissons que tu es bon, et ton amour ne durera jamais. Allez. Reconnaissant ta bonté, nous proclamons ta bonté, nous reconnaissons tes compassions. Tu es bon, et ton amour vivra jamais. Amen. Tu es bon, et ton amour ce matin, peux-tu prendre quelques secondes? Peux-tu prendre avec moi quelques secondes juste pour reconnaître et proclamer la bonté de Dieu dans ta vie? Peut-être que tout ne va pas comme tu voudrais que ça aille. Peux-tu prendre juste quelques secondes pour juste célébrer la bonté de Dieu? Juste dire, Seigneur, merci, parce que je suis ce que je suis à cause de ta bonté. Tu m'as sauvé à cause de ta bonté. Tu m'as protégé à cause de ta bonté. Je sais que tout ne va pas comme j'aurais aimé que ça aille. C'est ta bonté qui permet que je sois là où je suis déjà aujourd'hui. Seigneur, reçois ma gratitude pour ta bonté. Élève la voix. Élève la voix. Tu ne vas pas juste le chanter. Reconnais, proclamons. Élevons la voix, proclamons sa bonté. Quelle que soit la condition dans laquelle tu es, cette condition aurait pu être pire. Et si elle est ce qu'elle est aujourd'hui, c'est encore le résultat de la bonté de Dieu. Et quand tu dis merci à Dieu pour sa bonté, tu encourages le Saint-Esprit à faire plus que ce qu'il t'a fait. Tu l'encourages à faire infiniment, abondamment. Au-delà de ce que tu demandes, au-delà de ce que nous imaginons, par sa puissance qui agit en nous. Proclamons sa bonté, reconnaissant ses compassions, reconnaissant sa fidélité. Merci pour le souffle de vie. Merci. Ma Bible dit compte. Un chant a dit compte les bontés de l'Éternel. Compte les bienfaits si tu le peux. Et tu verras combien le nombre en est grand. Compte ses bienfaits. Comptons ses compassions. Essaie de compter, essaie de mesurer sa miséricorde. Ah Seigneur, moi je veux juste te dire merci. Merci de ce que ce matin tu m'as tiré du lit. Ce n'est pas le réveil qui m'a réveillé, ce sont tes bontés et tes compassions. C'est ta grâce qui me porte, c'est ta grâce qui me transporte, c'est ta grâce qui nous soulève, c'est ta grâce qui nous bâtit, c'est ta grâce qui a commencé une œuvre et qui la rendra parfaite. C'est ta grâce qui nous fera aller de gloire en gloire, de progrès en progrès, de victoire en victoire, de témoignage en témoignage, de dimension en dimension, d'exploit en exploit. C'est ta grâce qui le fera. Ce sont tes bontés déversées, intensifiées, augmentées, accrues dans nos vies. Seigneur,
qui font la différence et qui nous permettent d'être là où nous sommes. Reçois notre gratitude, reçois ma reconnaissance, car tu es bon. Je veux célébrer ta bonté, proclamer ta fidélité. Merci, parce que Seigneur, tu ne m'as pas retranché de la terre des vivants. Tu n'en as pas fini avec moi. Tu n'as fait que commencer une œuvre. Tu la rendras parfaite. Ta fidélité parlera. Ta bonté parlera. Tes compassions parleront. Ton amour durera toujours. Et nous voulons t'exprimer notre gratitude ce matin en proclamant tu es. Et ton amour durera jamais. Allez. Tu es à ma paix, tu es bon, ce que mon âme veut dire, allez. Ça veut dire simplement gloire à ton nom. Allez, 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 allez. À celui qui a commencé dans ma vie une belle, à celui qui bâtit son église et les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. À l'alpha, au bâtisseur, au bienfaiteur de son église, à celui qui nous a rachetés par son sang et qui a fait de nous un peuple de roi et de sacrificateur pour Dieu son Père, notre Père désormais. Allez, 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 nous disons gloire à ton nom, allez. Que ce matin ma langue soit comme la plume d'un habile écrivain et qu'une mélodie, un son de gratitude, un son qui rend gloire à ton nom, jaillisse de moi. Je bénirai le Seigneur tous les jours de ma vie et sa louange sera toujours dans ma bouche. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Allez. Je dirai allez, en tout temps je proclamerai allez, alléluia, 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 alléluia. Alléluia.
Alléluia est plus qu'un mot. Alléluia est un son. Alléluia est, alléluia crée un parfum. Alléluia crée une atmosphère. Dire simplement gloire à ton nom crée une atmosphère dans laquelle il prend plaisir à se manifester, à venir, à se révéler. Alléluia. Nous te rendons grâce ce matin pour tes bontés et tes compassions, pour ta fidélité et ton salut, pour ce que tu n'as pas fini encore, l'œuvre que tu as commencé. Voilà pourquoi tu peux constater que ta vie n'est pas encore perfectionnée. Tu peux constater que tu n'es pas encore totalement, totalement là où tu voulais être. Voilà pourquoi tu ne sens pas un sentiment total d'accomplissement. C'est parce qu'il n'a pas fini, mais au moins il a commencé. Et jour après jour, il t'emmène. Jour après jour, il te construit. Jour après jour, il te bâtit. Voilà ce qui doit te remplir d'espérance. C'est que celui qui est l'alpha ne compte pas rester seulement l'alpha. Je ne sais pas pour ta vie, mais dans ma vie, il n'a pas l'intention de rester seulement l'alpha. Il a l'intention d'être l'oméga. Celui qui bouclera la boucle de ma vie. À la fin de mon histoire, tu ne seras pas désolé à mon sujet. À la fin de mon histoire, tu n'auras pas honte pour moi. À la fin de mon histoire, tu ne seras pas navré pour moi. À la fin de mon histoire, tu seras émerveillé. Tu seras encouragé. Parce que tu verras ce que Dieu est capable de faire à travers la vie d'un amoureux qui lui abandonne totalement sa vie. Une personne qui lui fait confiance. Que ce soit ton partage et ton histoire au nom de Jésus. Amen à celui qui a commencé dans nos vies. Une belle œuvre qui l'achèvera. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Nous te rendons toute la gloire. Seigneur, nous te disons merci de ce que tu es dans nos vies, au cœur de nos vies. Et merci de ce que nous t'appartenons. Merci de ce que tu es notre bâtisseur, celui qui nous construit tel un architecte, jour après jour, semaine après semaine, mois après mois, année après année. Merci de ce que, à la fin, il n'y aura pas de disgrâce. Il n'y aura pas de désolation. À la fin, il n'y aura qu'un témoignage à la gloire de ton nom. Nous sommes l'ouvrage que tu écris. Nous sommes le poème, Seigneur, que tu façonnes. Nous te rendons grâce parce que la confusion ne s'attachera pas à nos vies. Merci, tendre Père, dans le nom de Jésus le Christ, t'avons ainsi prié avec action de grâce. Nous te recevons, nous t'acclamons, magnifique Esprit de Jésus, au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Y a-t-il quelqu'un dans l'assemblée qui a envie de dire amen?